Riigikogu kantseleis on üldse kõigi seadusandlike otsuste keskel. Töö parlamendis ei muutu kunagi rutiinseks, sest Riigikogu tegeleb alati suure pildi kokkupanemisega. Ja selles suures pildis on väga palju erinevaid osi. Tuleb arvestada Vabariigi valitsuse, õiguskantsleri, aga ka erinevate huvipooltega. Kõigi nende panus on äärmiselt oluline. Riigikogu kantseleis töötades toetad sa parlamendi saadikut igapäeva tööd ja pead hoidma järge kõigel päevakajaliselt. On oluline, et sinu teadmiste abil sünniksid Eesti jaoks võimalikult head otsused. Asusin siia majja tööle 90. aastate lõpus. Riigikogu kantselei ootuste ja nõudmiste lävepakk on alati üsna kõrge olnud, mistõttu arvan, et siin majas töötavad mõistlikud, selge mõtlemise ja avatud meelega inimesed. Tulin siia tööle õiguskomisjoni konsultandiks, aga pooledest aasta pärast vabanes hankejuristi ametikoht, kuhu ma kandideerisin ja osutusin valituks. Täna tegelen sisulise juristi tööga. Seega Riigikogu kantseleis on võimalik ametialaselt areneda ja edasi liikuda. Riigikogu kantselei on Eesti parlamendi parem käsi. Sinu korrektsus ja asjatundlikkus peegelduvad kaudselt ka Riigikogu poolt vastuvõetavates otsustes. Sinu teha on, et analüüsid, kokkuvõtted ja ülevaated oleksid korrektsed ja põhjalikud. Tule Toompeale ja aita Riigikogule Eestit paremaks teha.